Jotono no lamsogo ani channel o, hwnkhe tomung no norok ani channel no subscribe khlaiya kho, hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnam. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nainai. O notification rwjak kha Institute of Banking Personnel Selection ni bwkhaktwi. Norok video no paithak jora tei naitongdi kaham khe saimanani bagwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaino. O official notification o tamo rijak kha? O notification rijak kha abo to IBPS ni bwkhaktwi. Hwnkha hwnkhe o jaga o twlangjaknai tongmani abo RRBS tongo. Oro hwnkha hwnkhe Officer Scale 1, 2, 3 tei Office Assistant Multipurpose je clerk rokni bagwi chini Tripura o hwnkha hwnkhe to Tripura Gramin Bank o twlangna tongmani abo. Hwnkha hwnkhe o jaga o official website rijak tongo, ang description o ri rwnai. Tei oro important notice rijak kha, a important notice hwnkha hwnkhe oro je thangnai RRB je chini Tripura Gramin Bank o twlangna tongmani abo last date hwnkha hwnkhe extend khlaijak kha o jaga o. Omo hwnkha hwnkhe swkang naidi website link norokni online registration, application tei payment rwnani abo hwnkha hwnkhe puila o 21 tarik jora tongmani. Abono 21 tarik oro sajak kha puila o je existing date rwjakmani abo hwnkha hwnkhe ulo revised date rwjak kha. Revised date hwnkha hwnkhe abo extend khlaijak kha, extend khlaijakmani hwnkha hwnkhe tabuk 28 tarik June 2023 jora tongnai. Hwnkha hwnkhe norok tomungno apply khlaiya kho, hwnkha hwnkhe norok apply khlainai di. RRBS chini Tripura o hwnkha hwnkhe Tripura Gramin Bank o oro tongo. Hwnkhe qualification hwnkha hwnkhe tei other terms and condition rok to ang puilani video tongo, norok a video no nai naidi, ang description o bo video ni link ri rwano. Qualification rok bwswk nang tei ang official website bo ri rwnai. Hwnkha hwnkhe tomungno norok apply khlaijakya kho, hwnkha hwnkhe apply khlainai di, abo 28 tarik last date tongnai, 28 tarik ni swkang norok apply khlaina rwkdi, tomungno norok apply khlaiya kho, apply khlaina muchung tongkha hwnkha hwnkhe. Tei ang o PDF description o ri rwano, norok pori naidi. Abo hwnkha hwnkhe IBPS ni bwkhaktwi je RRB chini Tripura o hwnkhe Tripura Gramin Bank o twlangjaknai abo seat tongo, abo chini ST rokni bagwi hwnkha hwnkhe 14 ta tongo. Hwnkha hwnkhe o PDF no ang description o ri rwano. Hwnkha hwnkhe date extend khlaijak kha, last date 28 tarik tongo, 28 tarik jora norok apply khlai mannai. Hwnkhe tini ni bagwi amswkno wngsithung, jotono no hambai.